Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus teman syekhina kiram harma kiyaji memuntaha wa ahli wa ta'limi lan dumateng para derek-derek santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Ganti awal sangat monggo kita nyaksikan rasa syukur kita ngasihipun Allah Subhanahu wa taala. Kalam alhamdulillah dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjutan ngasihipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barangipun rasa syukur kita lan salat ate punika ndadosaken kita dados kalimipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manipun Allah dan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sadaya kita mulai ngawas, monggo kita toto niat rumiyin, monggo kita niati kalian niat ingkang ikhlas, dan mugi-mugi kita senantiasa kebenar dengan keikhlasan, amin. Dan kesempatan niki, kula beto kitab Sama'il An-Nabawi, Sama'ilun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karanganipun Al-Imam At-Tirmidzi. Nopo kitab Sama'il niku temeri dijelasaken kalian pensara ini. As-Sama'ilu al-muradu biha fisalul insan wa awsafuhu wa khilaluhu akhlaquhu wa adabuhu wa nahwu dzalik. Sama'il yang dimaksud dengan Sama'il niku kebiasaan tabiate manusia, sifat-sifate manusia, akhlak-akhlake, adab-adabe dan lain-lain. Niku Sama'il. Terusnya Sama'il Nabi Muhammad SAW berarti niki mencakup tentang tabiat, kebiasaan, budi pekerti, adabiyah, akhlak kanjeng Nabi Muhammad SAW. Saderenge napa ngaos niki, mulai ngaos kitab Sama'il niki pembukaan rumiyin nggih. Pembukaan rumiyin intermezzo rumiyin. Niki sakniki kan teng sasi Ramadan. Kita sakniki wonten teng wulan Ramadan. Ingkang pundi wulan Ramadan niki wulan ingkang mulya, sasi ingkang mulya. Ingkang pundi kita sedanten sampun sembarep keutamaanipun bulan Ramadan. Amal ibadah dilipat gandakan. Ampunan diobral kalian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan enten hadis sing jelasaken idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannah wa kulliqat abwabun nar. Ketika masuk bulan Ramadan niku dibukakan pintu-pintu surga dan ditutup pintu-pintu neraka. Ulama ketika menjelaskan hadis niku enten sing menafsiri secara menjelaskan mengambil makna secara tekstual kados mekaten, enten sing menganggap bilih niku makna majaz. Sing dituju saking hadis niku nggih punika maksude teng sasi Ramadan niku begitu mudahnya mencari pahala-pahala kebaikan dan begitu mudahnya mencari ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita semarep lah keutamaan-keutamanipun sasi Ramadan niki. Sasi Ramadan niku sasi ingkang mulya. Manten niku teng lebeti sasi Ramadan niki enten malam Lailatul Qadar ingkang langkung sae tinimbang 1000 bulan. Kita semarep keutamaan-keutamaan niku. Kita semerap keutamaan itu lan ketika kita niki mendengar semerap datang keutamaan pun sasi Ramadan ini ndadosaken kita langkung semangat ibadah malih, langkung semangat sedekah, langkung semangat beramal baik ketika mireng keutamaan pun sasi Ramadan ini. Semangat ibadah kita meningkat tinimbang bulan-bulan sebelumnya. Lah pertanyaannya niku, Siapakah yang memberi kabar pertama kali datang umat muslim tentang keutamaan sasi Ramadan? Siapakah yang pertama kali mengabarkan bahwa bulan ini bulan mulia sehingga kita berlomba-lomba untuk terbanyak amal ibadah? Siapakah orang itu? Nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasampune kita niki semerep mireng kabar bilih wulan Ramadan niki wulan ingkang mulya, wulan ingkang amal ibadah dilipat gandakan, wulan ampunan, wulan teng lebeti wonten malam Lailatul Qadar. Kita semakin semangat untuk ibadah. Kita semakin semangat untuk memperbanyak
ibadah-ibadah kita, memperbanyak sholat kita, sholat sunnah kita, memperbanyak zikir kita, sholawat kita, lan sak petenggalane. Kita berlomba-lomba untuk kita sami-sami berlomba-lomba untuk memperbanyak amal ibadah teng sasi Ramadan ini. Lah pertanyaannya pun, siapakah orang yang mengajari kita? Siapakah orang yang pertama kali mengajari? Siapakah? Ya Allah. Siapakah orang yang pertama kali mengajari umat muslim ini untuk beramal ibadah? Nggih punika jawabane nggih sami, nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine kita semerep mbok bilih sasi Ramadan niki sasi mulya, kita semerep lak sasi Ramadan niki sasi ingkang barokah niku sumber utamane saking Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga lantaran kita semerep niku kita semangat ibadah, kita semangat untuk beramal baik. Lah kita saged beramal baik, kita saged poso, saged sholat, saged zikir, kenal lafaz la ilaha illallah, kenal zikir la ilaha illallah, kenal tasbih, kenal hamdalah, kenal zikir-zikir lintune, kenal ibadah-ibadah lintune niku nggih sumber utamane nggih saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten niku semuanya sumber saking Kanjeng Nabi Muhammad. Monggo kita niki dados tiyang ingkang beradab, monggo kita niki dados tiyang ingkang gedhe tata krama. Nggadahi ya Allah. Monggo kita niki dados tiyang ingkang tahu terima kasih, dados tiyang ingkang ngoten lah intine. Dados tiyang ingkang beradab dengan cara nopo? Dengan cara mengingat jasa-jasipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama ini kan kita diajari kalian apa ya? Kita selama ini diajari tentang mriki untuk menyadari mobilnya tentang tiap-tiap kejadian sing kita rasakan, sing kita alami. Niku mboten lepas saking campur tanganipun Allah. Mboten lepas saking tinakdiripun Allah Subhanahu wa taala. Kita diajari kados menganten. Diajari musyahadah mbok pilih tentang setiap kejadian sing kita alami. Niku mboten lepas saking campur tanganipun Allah. Monggo saat ini kita tambahin gian, kita sadari mbok pilih tentang tiap amal kebaikan kita. Niku mboten lepas saking jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita selalu senantiasa ngimut-ngimut jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten di antara adabiyah seorang santri datang guru. Niki enten tentang kitab Adabul Alim wa Muta'alim karanganipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Niku teng bab 3 pasal tentang Adabul Muta'alim Asyihi. Adabe pelajar, adabe santri bersama guru nih. Niku di antara adabe nomor gangsal niku ayarifa lahu haqqahu, mengetahui kewajibannya. Seorang santri ini mengetahui kewajibannya kepada guru. Wala tunsi lahu fadlahu, dan tidak melupakan jasa-jasanya. Adabiyah seorang santri datang guru niku mboten melupakan jasa-jasane. Niki adabiyah seorang santri datang guru nih, napa malih datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang punika Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah guru, gurune guru, murabine murabi. Tegese harus lebih mengingat malih jasa-jasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya niku wangsul malih monggo kita sadari tentang tiap amal kebaikan kita niku mboten lepas saking jasa Kanjeng Nabi Muhammad. Kita kenal zikir la ilaha illallah nggih saking Kanjeng Nabi Muhammad. Kita kenal alhamdulillah nggih saking Kanjeng Nabi Muhammad. Kita kenal dahar dan supados daharan niku kados barokah nggih ajaran niki saking Kanjeng Nabi Muhammad. Lan niki nggih kados hadis Kanjeng Nabi, man la yaskurin nas la yaskurillah. Sinten tiyang sing boten bersyukur dhateng manungsa, mongko tiyang niku nggih boten bersyukur dhateng Allah. Sinten tiyang sing boten bersyukur dhateng manungsa, mongko tiyang niku boten bersyukur dhateng Allah. Niku. Lan bagaimana seseorang niku bisa dikatakan bersyukur kepada manusia? Yen seseorang niku mboten gadai himah, mboten gadai semangat untuk kenal dhateng tiyang sing berjasa kala wau. Bagaimana seorang itu bisa dikatakan bersyukur kepada manusia yang mboten gadai himah, mboten gadai semangat untuk kenal dhateng orang yang berjasa kepada dirinya. Terus monggo dimunculkan semangat kita untuk kenal dhateng Kanjeng Nabi Muhammad lebih dalam alim.
Lan salah satu kali pun bentuk ikhtiar kita untuk kenal datang kajian Nabi Muhammad niki. Kalau pengen aja ngawas kitab Syama'il Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Napa kok kitab Syama'il? Napa kalau mendet kitab Syama'il Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam niki? Karena kalau nanti mawas, napa saranipun Habib Muntir niku. Nanti kalau pajang teng mading niku. Bila Habib Muntir nanti ngendikan ngeten. Nanti nulis keterangan ngeten. Carilah kitab Syama'il Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena orang yang baca kitab Syama'il itu langsung bermimpi Nabi Muhammad. Karena di dalam kitab Syama'il itu mengulas intinya dahulu. Karena di dalam kitab Syama'il Nabi Muhammad itu mengulas tentang budi pekerti Rasulullah, mengulas tentang sifat-sifat Rasulullah, mengulas tentang akhlak-akhlak Rasulullah, mengulas tentang bagaimana cara Rasulullah berdiri, bagaimana cara Rasulullah itu duduk, bagaimana cara Rasulullah itu menyisir rambut dan lain-lain. Sehingga orang yang membaca kitab Syama'il Nabi Muhammad dengan seksama, dengan khusyuk, dengan serius, maka alam pikirannya itu selalu terbayang-bayang Nabi Muhammad. Selalu terbayang-bayang Nabi Muhammad sehingga muncullah kedahsyatan rindu kepada Nabi Muhammad. Ketika muncul kedahsyatan rindu kepada Nabi Muhammad, maka Rasulullah hadir di dalam mimpinya. Mengatakan keterangan pun beliau Muntir. Jadi intinya yang pengen mimpi Nabi Muhammad gini, intinya apa? Ada rindu. Kata sing terangkan apa yai. Lah, maos kitab Syama'il niki merupakan wasilah mau. Ganten. Niku. Terus ada ingin apa mulai ngawas niki karena tentang niki sasi Ramadan. Mungkin kita niki nanti bertanya-tanya. Napa Rasulullah niku kok mboten dilahiraken teng sasi Ramadan. Sasi Ramadan ini kan sasi ingkang mulya. Seumpama Rasulullah ini dilahiraken teng sasi Ramadan kan pasti berlipat-lipat, kan tambah berlipat-lipat kemuliaannya. Tapi napa Rasulullah kok mboten dilahiraken teng sasi Ramadan? Niki kula wasaken kitabipun Said Maliki Ad-Dhahairul Muhammadiyah. Niki beliau ngendikan wa inna ma kana mauliduhu fi syahri Rabi' ala sahih. Rasulullah itu dilahirkan pada bulan Rabiul Awal menurut pendapat yang sahih. Menurut pendapat yang sahih ini Rasulullah itu dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Walam yakun fil Muharram dan Rasulullah itu tidak dilahirkan pada bulan Ramadan wala fi Rajab dan juga tidak pada bulan Rajab wala fi Ramadan wala khairiha minal ashhar zawati syaraf. Dan juga tidak dilahirkan pada bulan Rajab, tidak dilahirkan pada bulan Ramadan dan tidak dilahirkan pada bulan-bulan lain yang mana bulan-bulan mulia. Rasulullah itu dilahirkan pada bulan Rabiul Awal menurut pendapat sahih. Rasulullah mboten dilahirkan teng bulan Muharram, mboten dilahirkan teng bulan Rajab, mboten dilahirkan teng bulan Ramadan dan mboten dilahirkan teng bulan ingkang mulia. Napa keranten li'annahu alaihi salatu wassalam la yatasarrafu bizaman wa innama yatasarrafu zaman bihi. Li'annahu alaihi salatu wassalam la yatasarrafu bizaman, karena sesungguhnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tidak termuliakan sebab zaman. Rasulullah termuliakan niku bukan karena zaman. Tapi wa innama yatasarrafu zaman bihi. Tetapi zamanlah yang termuliakan sebab kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalikal makan, dan begitu juga tempat. Falau wulida fi syahrin minasyuhur al-madhkurah, maka jikalau Rasulullah itu dilahirkan di bulan-bulan yang mulia, maka jikalau Rasulullah itu dilahirkan di salah satu bulan-bulan mulia, la tuwhima annahu tasarrafu bihi, maka orang-orang akan disangka bahwa sesungguhnya Rasulullah itu menjadi mulia sebab lahir di bulan tersebut. Andaikan Rasulullah niku lahir di bulan Ramadan, mongko menungso bakalan nganggep ya wajar Rasulullah mulia. Kan kecipratan baru kayak Ramadan. Sumami Rasulullah lahir di bulan Muharram, wajar Rasulullah mulia. Karena lahir di bulan Muharram, bulan sing mulia. Lahir di bulan Rajab misal, ya wajar Rasulullah mulia karena lahir di bulan Rajab, bulan sing mulia. Lah,
Allah mboten pengen napa menungso enggak ada persepsi ngoten. Kelanten niku Rasulullah dipilihkan bulan Rabiul Awal. Kanten Rasulullah pengen Allah pengen ndadosaken Rasulullah niki napa namine nggadahi kemuliaan munfaridan, kemuliaan yang tersendiri. Mboten keranten kecipratan barokah kemuliaan lintu. Tapi Rasulullah niki kemuliaan ini sendiri, tersendiri. Sesuatu yang bersentuhan dengan Rasulullah maka sesuatu itu menjadi mulia. Senai sebaliknya. Para sahabat terus mulia keranten dekat dengan Rasulullah. Tempat-tempat yang ditempati Rasulullah menjadi tempat ingkang mulia. Tiang-tiang ingkang berhubungan jadi hubungan saya dengan Rasulullah tiang itu terus tiang ingkang mulia. Fajallahu ta'ala mauliduhu alaihi salam fi khairiha liyadhhara inayatuhu bihi wa karamatuhu alaihi. Maka Allah menjadikan kelahiran Nabi Muhammad SAW pada bulan lain dari bulan-bulan mulia supaya Allah itu menampakkan pertolongan Allah kepada Nabi Muhammad dan kedermawanan Allah kepada Nabi Muhammad. Niku alasannya napa kanjeng Nabi Muhammad niku mboten lahir dalam bulan-bulan haram keranten Allah pengen menjadikan kemuliaan Rasulullah niku munfaridan. Kemuliaanipun Allah niku kemuliaan Rasulullah niku mboten dipengaruhi kalian sesuatu yang lain. Tapi memang mulia, memang asli mulia. Lan sesuatu sing campur kali kanjeng Nabi yang bersentuhan kalian kanjeng Nabi nggih kecipratan mulia. Ini keterangan tentang kitab niku kitab saya maliki. Kitab At-Tauhidul Muhammadiyah. Pun niku kelas jelas. Pun dilaksanakan tentang ngaos kitab Sama'il misalnya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah taala nafa'ana Allah bihi wa alihi fi darin amin. Niki keranten napa ngaose niki mboten anu nggih. Singkat nggih. Dalam waktu yang singkat, terus langsung kula belenjat mboten mulai awal. Langsung kula pendet tentang masalah tawadhu Rasulullah. Tentang ketawadhuanipun Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Ahmad bin Mani wa Sa'id bin Abdurrahman al-Mahzuni wa ghairu wahid qalu hadatsana Sufyan ibnu Uyainah an Az-Zuhri an Ubaidillah an Ibnu Abbas an Umar bin Khattab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la tudruni kama atratin nasara ibnu Maryam. Janganlah kalian memujiku berlebih-lebihan seperti halnya kaum Nasrani memuji Isa putra Maryam. Inna ma'ana abdun, sesungguhnya aku adalah hamba. Faqulu, maka katakanlah Abdullahi wa Rasuluhu. Muhammad itu adalah hamba Allah dan Rasulnya. Dan mereka Rasulullah mengatakan, janganlah kamu memujiku berlebih-lebihan seperti halnya kaum Nasrani memuji Isa putra Maryam. Niki dawuhne penganjeng Nabi. Lan hadis niki merupakan hadis dasar dalil inti sing dipakai kaum sebelah untuk mencaci maki kita, tiang-tiang sing ngadakan maulid. Dalil sing dipakai kaum seberang, kelompok sebelah untuk melarang maulidan, melarang untuk muji-muji Nabi. Niki sing dipakai. Lan niku nggih sampun dibahas kalian, sampun dibantah kalian ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Keranten teng mriki justru nunjukaken batasan memuji. Sing dilarang teng mriki janganlah kamu memuji ku berlebihan seperti halnya kaum Nasrani memuji Isa ibnu Maryam. Lah, sing dilarang niku memuji Rasulullah seperti memujine kaum Nasrani muji Nabi Isa. Tiang Nasrani muji Nabi Isa niku napa? Memuji sesuatu yang boten kenyataan. Dipuji Isa putra Allah. Isa putra Allah. Diarani Nabi Isa niku anake pangeran. Niki sing boten kenyataan. Lah niki lho sing boten angsal, mengkultuskan niki sing boten angsal. Dianggap Nabi Isa niku pangeran, niki sing boten angsal. Boten sesuai kenyataan. Lan ulama-ulama kita niki boten enten sing muji model ngoten niku mboten enten. Dados mboten pas. Yen didamel dasar melarang kita. Kanten kita ulama-ulama kita mboten enten sing memuji Rasulullah Muhammad putra Allah mboten enten. Dan dados mboten pas. Tapi lek memujine dateng Kanjeng Nabi niku muji sing
sesuai kenyataan, muji sifatnya Kanjeng Nabi, muji akhlaknya Kanjeng Nabi, muji fisiknya Rasulullah, niki mboten apa, mboten masalah. Kados dene bahkan sahabat Hasan bin Sabit niku didamelaken mimbar kalian Rasulullah untuk melantunkan syair-syair. Lan di antara syair-syair niku berisi tentang pujian-pujian tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah muji niku. Enten malih Sayyidina Abbas, pamane Rasulullah niku Sayyidina Abbas nanti ngarang syair muji Rasulullah, dibeto tentang Rasulullah, diwaosaken tentang ngajeng Rasulullah. Iki diwaosaken ngoten. Lan Rasulullah mboten ngilokaken lebay, mboten ngoten. Nggih dicarakan. Bahkan didoakan, Sayyidina Abbas didoakan karena Rasulullah. Semoga Allah menjaga gigimu tidak rontok sampai engkau wafat. Mungkin tetap saya ini sampai beliau wafat. Putih bersih ngoten, bersinar ya. Atas jenengan. Ya. Niku tetese mboten masalah, yen mujine niku sesuai kenyataan, muji sifatnya Rasulullah, muji akhlaknya Rasulullah, muji fisiknya Rasulullah niku mboten masalah, tidak ada masalah. Lan yen kita niki muji fisik Rasulullah, muji akhlaknya Rasulullah, muji sifatnya Rasulullah, kita mboten bakalan sampai teng batas berlebih-lebihan, mboten bakalan sampai teng taraf berlebih-lebihan. Karantun sak nemen-nemene kita muji Kanjeng Nabi, mboten bakalan sampai berlebih-lebihan, mboten sampai taraf niku, mboten bakalan otot berlebih-lebihan. Bahkan memuji Rasulullah sesuai kadar semestinya niku mboten saged itu. Kanten Rasulullah niku sampun dipuji kalian Allah, lan pujian kita niku mboten napa-napane. Dadose kita niku mboten saged memuji dengan kadar yang semestinya niku mboten saged. Bahkan beliau Habib Ali Al-Habsyi, pengarang kitab Simtud Duror, niku beliau ngendikan ketika ngarang kitab Simtud Duror niku beliau ngendikan karanganku iki, kitab Simtud Duror iki iku gaene 1% nih teko keindahan, kewibawaan asline Kanjeng Nabi. Beliau jinan waos gambar pun kitab Simtud Duror niku. Artose kan indah-indah nih. Karanganipun Habib Ali Al-Habsyi kitab Simtud Duror ini kan lantunan syair kan nggih indah kados mangken. Dan niku terus si Habib Ali Al-Habsyi ki mbak niku sing tak karang iki gaene 1% nih teko keindahan, kewibawaan, keistimewaan Kanjeng Nabi yang sebenarnya. Gaene 1% nih, gak mencapai 1%. Katen pujian menungso mboten bakalan sampai niku taraf pujian yang semestinya. Bahkan beliau Habib Ali Al-Habsyi niku teng syair ini ngendikan kitab-kitab besar itu menjadi sempit ketika digunakan untuk menuliskan pujian-pujian untuk Rasulullah. Mboten cukup kitab-kitab sing ageng niku untuk mencatat, menulis pujian-pujian dalam Rasulullah mboten cukup. Keranten tambah itu dijelaskan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khuluqan wa khalqan. Karena Rasulullah itu sebaik-baik manusia dari segi akhlak maupun fisik. Saya mboten mampu muji Rasulullah ngantos taraf berlebihan. Bahkan sinten sahabat Hasan bin Sabit. Sahabat Hasan bin Sabit niku beliau ngendikan muji Rasulullah niku wa ahsanu minka lam tarakatu aini. Ya Rasulullah, yang lebih indah darimu belum pernah mataku ini memandang. Wa asmalu minka lam talitin nisa'u. Dan yang lebih indah darimu belum pernah dilahirkan oleh wanita manapun. Khuliqta mubara'an min kulli aibin. Engkau diciptakan wahai Rasulullah terbebas dari aib. Engkau diciptakan wahai Rasulullah terbebas dari aib. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Seolah-olah seakan-akan engkau ini diciptakan sesuai dengan kehendakmu. Sahabat Hasan bin Sabit muji Rasulullah ini kata-kata semangat. Ya Rasulullah, jenengan ini diciptakan ini terbebas dari aib. Boten enten cacat iblis. Kados-kados jenengan ini diciptakan koyo pengen koyo sesuai dengan pengen jenengan. Pengen iru mancung ngoten. Ngantos pakai kados mengantun. Sahabat Hasan bin Sabit muji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus intine muji Rasulullah niku mboten masalah. Intine ngoten. Dale yang telas nih. Iya, ngoten. Yang telah cekap pengen satu hadis mawon.
dirancangkan pertemuan selanjutnya insyaallah. Di mawon mugi-mugi keterangan sama tahu kalau mugi betul kemanfaatan dan kita sedaya. Mugi-mugi kita diberi kecintaan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita terusakan tiang yang dicintai karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dicintai karena Allah dan dicintai tentang para wali dan dicintai karena guru. Amin. Al-Fatihah. Saya kalau jelas mantan kata kini dunia nak kembang punten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.